بسم الله الرحمن الرحيم. Уггар хьалха цигахь дан дезаш дерг хӀун ду, кхайкхам бу цигахь бан безаш берг. Ӏилма Ӏамош болчу нахе. Ӏилма Ӏамош болчу нахе, суна хьакхетарехь, уггар хьалха бан безаш кхайкхам бу. Цхьаъ хиларе, барте, Делан некъа тӀехь къахьегаре, бакъдерг дӀааларе, Делан дине кхайкхаре. Масалан, тахана мутаӀеллим шорта ма бай вай, тахана бӀешкахь, эзаршкахь бу, нохчий эр ду-кх вай, кхидӀа барш вай буьйцуш бац шуна, нохчий эзаршкахь мутаӀеллимаш бу тахана. Эзаршкахь, без преувеличения, эзаршкахь бу. ХӀунда аьлча, тахана хӀора шарахь, Мединатехь а, Египтехь а, 30-40 саг арахоьцуш ву университето. Тахана со араваьлча дуьйна дӀа, масалан, 13 шо дӀадаьлла-кх, масалан. 13 шарахь а вай 50 студент дӀахоьцу аьлча, уже 600-700 студент ма хуьлу уьш. ТӀаккха уьш мел берш арабовлуш бу уьш, выпускаться деш бу уьш. Мотт Ӏамийна, факультет чекхъяьккхина, цхьаберш магистратура чекхъяьккхина и так далее. ТӀаккха уьш мичахь бу уьш? Уьш бац. Цундела уггар хьалха Ӏалашо уьш вовшах тохар ю, уьш кхайкхар ду, уьш дин цара даржадан доладалар ду, цара къахьега доладалар ду. Шайх са а ца гатдеш, тӀех сов. ТӀаккха Делан динан са а гатдеш. Делан дин дӀа а кхажо. Тахана, масалан, тахана сан корматалла яц делахь, цхьа ши-кхоъ волуш ма вуй, нохчашна юкъахь хьовса, уьш бакъдерг дӀа а олуш мел нах бу. Мел нах бу нохчашна юкъахь. МутаӀеллимаш буьйцур бац вай. Ткъа цунаха уьш пӀелгаш царна дагарбаллал бу уьш. ТӀаккха тахана вай сакъамделла лелаш ма баций, я тахана гергарчу наха са ца гатдеш лелаш бац, я мохк ца безаш лелаш бац. Тахана яра Далла хьалха дӀагӀуьттича цхьа бехказло хир яцар тӀехь лелош ду яра хӀума. ТӀаккха и бехказло леха езаш ю хӀораммо, тахана ша 10 шо, 7 шо, 8 шо, Ӏилма Ӏамадо бохуш ара а ваьлла, лела а лелла, ахча дайина, шен гергара нах хьийзабина, церан вортан тӀаьхьа ваьхна. Тахана ша дӀа цӀа вахча, ша, масалан, стройке вахана балха гӀотта шен бакъо ю аьлла, иза хеташ валахь, цунна ша ара хӀун дан ваьлла а ца хаьа, соьга хеттича. Я, масалан, ша цхьанхьа бизнесе вахча, я ша цхьанхьа, масалан, хьиджаме вахча, я уггар чӀогӀа дечо деш дерг ду-кх иза. Цунна ша ара хӀун дан ваьлла а ца кхетта иза, шен Ӏалашонах ца кхетта иза. ТӀаккха тахана мел юг ма вуй вай жижигах вина. ТӀаккха мел юг ву сагатдеш, шен хьолан сагатдеш ву, шен махкан сагатдеш ву, цхьанний ма ца лаьа, и хӀума шен тӀе Ӏотталийта. Шен доьзална сагатдеш ву ша мел юг. Амма тахана хьан дин ма ду кӀелдоьдуш дерг, хьан дин ду, хьан къам ду кӀелдоьдуш дерг. Ширкаш даржа а даьржина. И ширк ма де олуш саг вац, уьш совцош саг вац, уьш дине кхойкхуш саг вац. Ткъа тахана и уггар хьалха ян езаш йолу Ӏалашо иза ю, соьга хеттича. Уьш вовшах тохар. Боллуш берш эр ду-кх вай. Боцуш берш эр ду-кх вай. Тахана буьйлабала лууш берш. Царна гӀо дар, уьш вовшах тохар. Царна ахча латта хьажар. Царна даӀват дар. Уьш царна тӀехь болх бар, царна тӀе саг гӀоттор. ТӀаккха уьш цаьрга дешийтар. Дешийтар боху тӀе а таӀош дешийтар. Тахана шен луъург ца леладойтуш, масалан, хӀоранге тахана вайн ма хаари, Ӏилма Ӏамадан араваьлла сагана куьг лаьцна, иза дӀавига саг ца хуьлу тахана. Куьг лаьцна иза дӀавига. Тахана суна а ца хилла, кхечарна а ца хилла, дукхах болчарна. Куьг лаьцна дӀавига саг ца хуьлу. Тахана яра делахь, яра ма делахь, оккхахь эрна хан ма елахь, меттехь яра делахь, яра Ӏарбу мотт тӀера дӀаволалелахь, цул тӀаьхьа Къуръан Ӏамаделахь, цул тӀаьхьа яра делахь аьлла, и цунна дӀагойту саг ца хуьлу лар тӀехь. Цундела и хӀума, и Ӏалашо хьала а ян езаш ю. И Ӏалашо хьала а ян езаш ю, и агӀо вовшах тоха езаш ю, и агӀо вовшах тоьхначул тӀаьхьа цунах беркат хир ду, беркат гур а ду вайна. И тӀаккха цара, хӀинца и уггар хьалха вайна тӀе ца тоьуш дерг, уггар чӀогӀа вайна тӀе ца тоьуш дерг хӀун ду? И араволуш волу саг вуй, хӀинца мутаӀеллим ву-кх, масалан. И ара деша араволуш волу саг, цунна шен хӀун Ӏалашо ю ца кхета иза. И ша хӀун дан волуш ву ца кхета, уггар хьалха цунна, уггар чӀогӀа дукхах болчеран хуьлуш дерг хӀун ду? Делахь, со кӀелхьарвоккхур ву ас, сайн цхьа мотт Ӏамор бу ас, цхьа Къуръан Ӏамор ду ас, сайн доьзална пайдехь хир ву со. Уггар чӀогӀа вега иштта Ӏалашо йолуш хуьлу дукхачу хьолахь. Делахь, сайн къам тиларчуьра арадоккхур ду ас, сайн тӀаьхьа дерг кхочушдийр ду ас, Делан дине кхойкхур бу ас, Делан элчан Ӏалашо дӀахьур ю ас аьлла арабовлуш кӀезиг нах бу. ТӀаккха цхьаберш-м шайн ахчан дуьхьа боьлхуш берш хуьлу деша. Я шен цхьа, муха олу цунах, должность эр ду, и должностан дуьхьал боьлхуш берш а хуьлу цхьаберш. Уьш ма буьйцуш бац вай, Делан дуьхьа лелаш берш бу буьйцуш. А цунаха и агӀо дӀанисъяр дуй, и агӀо дӀанисъяр, уьш цхьана харш чу берзабар. И тахана хӀора хӀума ахь низаман царний, ахь юкъе низам гӀоттош. ТӀаккха оцу низам царний ахь дӀадаьхьча, цунах беркат хуьлу цунах, результат хуьлу цунах. Тахана, къамел деш, бакъдерг дӀа олуш цхьаъ ву, цунна меттана иза дӀавеккхи-кх, масалан, иза дӀавеккхича цунна меттана хьан кхин 10 хилча, кийча, хьан кхин 10 хилча, я цуьнан царний болх беш 10 хилча, бусалбачу нахана зе хир дац и цхьаъ дӀаваккхарх, масалан, боху вай. И цунах иштта хила езаш ю вай, Ӏалашо, иштта сагатдан дезаш дара вай тахана. Тахана, масалан, цхьаъ бен ца хилча, цуьнан царний йистехь атта хуьлу. Амма, болх беш 10 бакъдерг дӀа олуш, 10 хилча, 20 хилча, 30 хилча, тахана, цунах кхин агӀо ма хуьлу. Цунах кхин агӀо хуьлу, бусалбачу нахана пайда а хуьлу. ТӀаккха гергара нах ца хьийзабо, цхьа Ӏама а ца хуьлу, хӀунда аьлча массо а хьийзина вер ма вац и тахана керста а, мостагӀа а. Цхьаъ, шиъ, кхоъ бен воцун дера деш ду иза. Амма хьо санна 10 а, 20 а, 30 а, 100 а хилча, меллиг тахана хьийзина вер ма вац. Цундела уггар хьалха Ӏалашо иза ю. Цул тӀаьхьа и цу тӀера дӀадолалой, и цу тӀера дӀа а доладелла, цу тӀехь аьтту хуьлий, кхидӀа дерг ша мел дерг нийсур ду аьлла кхетам бу, валлаху аӀлам. Делахь вай массо а хенахь сатесна ду иштта нах вайна юкъахь бу аьлла. Вайна уьш гуш а бу, алхьамдулиллахӀ, уьш зӀене буьйлуш а бу, уьш сагатдеш а бу, шайн синош дӀадала кийча а бу. ТӀаккха Делан некъа тӀехь къахьоьгуш а бу, алхьамдулиллахӀ, Ӏилма Ӏамош а, цу тӀехь къахьоьгуш а бу, и вежарий, дуккха а зӀенехь бу, алхьамдулиллахӀ. Иза доцуш дац, амма массо а хенахь а вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана шайтӀа болх беш ду, ТӀаккха Суфьян ас-Саврис аьлла-кх, уггар шена, Ӏилма Ӏамадаш араваьлча шена уггар хала хилла долу хӀума шен нийят дара аьлла-кх цо. 20 шарахь тӀом бира ша шен нийят царний аьлла. 20 шо даьллачул тӀаьхьа бен и нисса а ца делира шен аьлла. То есть дӀа ца хийцира цо ша аьлла. И цунаха, уггар хала дерг мутаӀеллиман, уггар чӀогӀа дерг нийят ду. Уггар хьалха цо, Ӏалашо, цо тӀеерзо езаш дерг, тӀаккха цо шен массо а хенахь, бӀаьргаш кӀел, бӀаьргаш хьалха латто дезаш дерг шен нийят ду. Ша дан гӀерташ долу хӀума ду, ша сен дуьхьа араваьлла, ша хӀун дан веана, ша хӀун дан лелаш ву. И цо, и Ӏалашо массо а хенахь шен латтехь, шен къоман хьал, шен вежарийн хьал, шена тӀехь долуш долу, аманат хьал цо латтахьа, Цо бакъволу а Делан некъа тӀехь къахьоьгур ду. Цунна Дала стом гойтур бу ша лелош долу хӀуманна. Амма цунна и Ӏалашо ца хуьлу-кх, и Ӏалашо ца хилахьа, цо яйнарг эрна хан хир ю. Шен хан ю цо яйнарг, шен доьзал хан ю цо яйнарг, шен ден-ненан хан ю цо яйнарг. Иза, масалан, и Ӏеламнаха олу-кх: «Ал-Къуръану хьуджжатун лака ау Ӏалайка», олу-кх цара. И Къуръан дуй, Ӏамош долу Ӏилма дуй, и хьуна тешалла деш хир ду хьуна, я хьуна дуьхьал тешалла деш хир ду хьуна аьлла. И цунаха, иза, цунна хаа дезаш ду иза, и тешалла, цо хьуна дуьхьал маца деш ду цо тешалла, оцу Ӏилмано. Ахь цунна аманат кхочуш ца дича, ахь и аманат, Ӏилман аманат ахь кхочуш ца дича, цо хьуна дуьхьал тешалла деш ду. Ахь бакъдерг ала дезачохь дӀа ца алахь, ахь Делан дине ца кхойкхахь, ахь харцдерг харц ду ца олахь, ахь кха хьан дӀасаца йиш йолуша, дӀасаца йиш йоцуш долу меттехь, хьо дӀасаца Ӏад ахь, ткъа цу меттехьа хьуна дуьхьал тешалла деш ду цо. И цундела ма аьлла, иггур яккхичарах Ӏамал ю иза, иггур безачарах нах бу уьш, цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина-кх, жоьжах цӀи хьаллатор ю, Делан дуьхьа ца лелла волу оцу Ӏелам стагана, Делан дуьхьа ца лелла волу. Цо къематдийнахь шега хеттича, цо эр ду: «Я АллахӀ, хьан дуьхьа Ӏамадира ша, хьан дуьхьа дӀа а хьийхира ша и Ӏилма», – аьлла. Дала цуьнга жоп лур ду: «Ахь иза Ӏамийнера, Делан дуьхьа ма чӀогӀа Ӏелам стаг ву-кх хӀара», – аьлла, нахе алийтархьама. Иза хьох ала а элира наха. Хьайна луург кхочуш хилира хьан. Ахь ехкина, арабехкина йолу хилла Ӏалашо кхочуш хилира хьан. ДӀа чукхосса и жоьжах чу, эр ду цуьнга. ДӀа чукхосса и жоьжах, хӀунда аьлча иза иггур даккхий Ӏибадатчех Ӏибадат ду иза. Ахь тахана хьаоьцуш дерг Ӏилма дуй, и Делан Ӏилма дуй хаа деза хьуна. Ахь хьаоьцуш долу Ӏилма Делан Ӏилма дуй. Дала шен Ӏилманах вахьдорсийна долу цхьа дакъа дуй хаа деза хьуна иза. Ткъа цундела Дала цунах жоп чӀогӀа доьхур дуй хаа деза вайна. Делан Ӏилма долу дела, цуьнан сифат долу дела, цо хьоьгара жоп чӀогӀа доьхур дуй хаа деза. Цундела иза, мутаӀеллимо массо а хенахь сагатдан дезаш дерг иза ду, ша арабехкина болу некъ, шен арадехкина долу нийят, шен араяьккхина йолу Ӏалашо, и ша йойуш йолу хан, ша массо а хӀуманах ша жоьпе хир вуй хаа деза цунна. Валлаху аӀлам.